Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ar cúkuriya baade báindor beca beci cúkuriya. Hon hon Bangladec APBn fulic ókkole ódode agor íba cúru goijjé de endilla zana zar. Meherbani gorí ziín niki añára Ruáingar student ókkol asó, onoráre aros, ziín niki mastor sragri ókkol asó, inor aros. Onorá ze zeddúr faro eddúr lekíyaré Bangladecór sórkar foijjonto foóñse fán, meherbani gorí e hammán goró. Mozolum maa boináin ókkol Bormár mazé Mog bagi terrorist AA-r zulumottún basibólla buli kissú doriyat zaf di mori zargói, kissúre Mog bagiye dóri loi zargói, kissúre mari féler. Hén thaimot mazé kissú manúic ókkol háñsuri fare, bul loi ai fare, no loi ai fare, Bangladecór mazé foóñser gái. Íntun kissú kissú APBn fulic ókkole dóri dóriyaré zibá niki sóntorac guruf asé, Laldiyar mazé manúic ín foóñsai de de endilla zana zar. Meherbani gorí ínolla buli hár zone abas tuló. APBn fulic íne hín agor kinna ókkol, sóntorac gurufór hín agor kinna manúic. Híne beca beci zulum gorédde yián zana zar. Bangladecór mazé añárar activist ókkol asó, mastor ókkol asó, moloi ókkol asó, student ókkol asó. Inor aros, ínolla buli onorá ze zeddúr faro eddúr lekáleki goró, Bangladec sórkar foijjonto zafán, hás gorí Bangladecór ziín niki student ókkol asé, inor hañsé foóñse fán goríyaré onorá lekáleki goró, inor zano. Añárar mozolum Ruáingga maa boináindóre beca beci zulum gorér, APBn fulic loiyaré, ARSO sóntorac guruf ibá loiyaré. Zibá niki Laldiya asé, Laldiyar mazé onorá hoóiyaré Bangladecór armi loi fulic loi zai no faribá, fulic uitarár kinna. Armi loiyaré, kissú kissú cámbadik loiyaré zaiyaré, meherbani gorí mozolum Ruáinggagín Laldiyattún uddár goríba buli acá gorómor. Añárar maa boináin eçe beca beci zulum hádde zana zar, fúna zar, hóbor mutafek. Añárar mozolum Ruáingga maa boináin, baf báiyain, gura gura masum zadu ókkol inóre sóntorac gurufottún basai loiba buli acá gorómor. Assalamu alaikum.